Oui، ان شاء الله نهار الجمعة راح نبداو le premier match تاع ال championnat تاعنا. Bon، نقدر نقول لك باللي le moral des joueurs il est au beau fixe، راهو مليح، surtout après la qualification تاع ال match de Coupe d'Afrique. Donc le moral راح يكون مليح باش les joueurs يدخلوا الماتش هدايا avec beaucoup de force mentale، technique، pour faire ان شاء الله une victoire، surtout كي راح نلعبوا في ستادنا. حنا نعرفوا انه le match ماهوش راح يكون سهل، لانه l'adversaire quand même هو il vient de se qualifier، gagner في la Coupe d'Afrique. Donc ان شاء الله ça sera un grand match et les joueurs راهم عازمين باش يدخلوا ال championnat en force، وان شاء الله pour gagner le match. Bon، كيما قلت نتايا، على بالكم بلي y a enfin ما نقولوش deux groupes، حنا on est un seul groupe، mais on était obligé de باش نقسموا. علاش؟ Parce que كانت كاينه une équipe اللي كانت تسمى les joueurs اللي عندهم les licences تاع la CAF، les autres اللي جاو après. Donc كاين un décalage في la préparation. كاين اللي بداو je pense le 2 سبتمبر، داروا un stage، ومن بعد le deuxième stage تاع Alger، c'est là وين كاين des joueurs، les nouvelles recrues اللي جاو. Donc ça nous a permis de partager le groupe، وين خدينا حنا un groupe اللي تاع les nouvelles recrues اللي كانوا ناقصين sur le plan physique، خديناهم انا le préparateur physique كمال بوجنان. Donc y a l'équipe اللي لعبت la Coupe de la CAF و les autres اللي كانوا معنا، on a profité، on a fait deux stages avec deux matchs amicaux. Donc هاد la semaine ان شاء الله، مور الماتش هادي تاع la Coupe d'Afrique، le groupe عاود تلاقينا كامل، تسمى ولينا un seul groupe، رانا نخدمو. C'est vrai que الوقت تسمى شوية قصير باش surtout pour sur le تاع la cohésion ولا تاع les automatismes، mais c'est des joueurs professionnels، c'est des joueurs اللي عندهم l'expérience، لاعبين، تسمى كاين des joueurs اللي جاو اللي لاعبين dans de grands clubs. Donc ان شاء الله l'adaptation ماش تكون صعيبة ان شاء الله. الماتش تسمى de plus en plus chaque fois مع الخدمة ومع les matchs، ان شاء الله هاد le côté هادي تاع les automatismes، la cohésion، les joueurs يتعرفوا ما بيناتهم، يجي مع avec le temps.